Үтүө күнүнэн! Эһиги көрөҕүт Хара нэһилиэгин сонуннарын. Ааспыт нэдиэлэҕэ буолбут тэрээһиннэри уонна бу нэдиэлэҕэ туох ыытылларын, ыытылла турарын, буоларын курдук кэпсэтиибит олохтоох дьаһалта дьиэтигэр планерка быһыытынан ааста. Баһылык Дария Ивановна нэһилиэкпит тэрилтэлэрин салайааччыларын, дьаһалта специалистарын кытары остуол тула олорон кэпсэттилэр. Ааспыт нэдиэлэтээҕи тэрээһиннэрин уонна бу нэдиэлэҕэ ыытыллар тэрээһиннэри олохтоох оскуола директора Алексей Анатольевич субу курдук кэпсиир. Үтүө күнүнэн ааспыт нэдиэлэ түмүктэринэн биһиги школаҕа улуснай олимпиадалар аастылар. Ити курдук биир үчүгэй солуммут ПИПМИ конкурсугар кыайбыт тренажердарбыт кэлэн хомуллан турдулар. Бастакы класстарбыт посвящение первый класс мероприятиебит традиционнайбыт ааста. Класс салайааччыларбыт Павловскайга баран семинарга кыттан кэллилэр. Класс салайааччыларга аналлаах. Ити курдук оскуолабыт иһинэн барбыт былааннарбытынан былаанынан барбыт мероприятиеларбыт барыта буолан аастылар. Үөрэр солуннарбыт бу Комсомольск на Амуре Еловский Эдик 11 класс үөрэнээччитэ баран бастаан кэллэ. Кандидат мастера спорта и бу кыттан класса Б күрэхтэһиигэ кыайан кандидат мастера спорта толордо. Заречье күрэхтэһиитэ по легкой атлетике Чурапчыга буолан ааста. Устинова Эльвира икки дистанцияҕа эрэллээхтик бастаата. Олесова Сакая 203 миэстэ буолла. Ону таһынан улууска многоборьеҕа Васильев Гена бэйэтин саастылаахтарыгар бастакы миэстэни ылла. Оскуолабыт иһинэн настольный теннис күрэхтэһиитин ыыттыбыт. Манна Карпов Андрей барыларын кыайан бастакы миэстэни ылла. Орто звеноҕа салгыы ити күрэхтэһиилэрбит инник баран иһэллэр. Бу нэдиэлэбитигэр эмиэ улуснай олимпиадаларбыт икки күн буолуоҕа, понедельник уонна суббота. Бу нэдиэлэбитигэр олимпиадаларбыт салгыы улуснайбыт биһи школабыт базатыгар буолуохтара. Ону таһынан юбилейнай бу декабрь 27 чыһылатыгар оскуолабыт юбилейа буоларыгар бэлэмнэнии үлэлэр бара тураллар. Онон хамыыһыйаларбыт үлэлиэхтэрэ, тренердэрбитин кытары үлэ буолуо, инники планнарынан мол классных руководителей биир эмиэ дублерство диэн эр дьоннору сыһыаран биэрэн бу нэдиэлэттэн балаһыанньабытын өссө көрүнэммит сүбэлэһии бэрээдэгинэн эмиэ итинник үлэбит баар. Төрөппүт комитетын кытары көрсөн үлэлэһиэхпит. Туохпут контроль төрөппүт өттүттэн хамыыһыйа бу ыйдааҥҥы кэлэн контрол условиябытыгар по питанию кэлэн үлэлиэҕэ. Ити курдук үлэлэрбит былааннаахтык бу нэдиэлэҕэ барыахтара. Иннокентий Кириллович Игнатьев аатынан Харатааҕы спортивнай оскуолатын директора Алексей Анатольевич ааспыт нэдиэлэтээҕи уонна бу нэдиэлэтээҕи оннуннарын кэпсээтэ. Салҕыы истиэххэйин Кэрэчээн оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйэ Анна Иннокентьевна Киринская бу курдук кэпсиир. Үтүө күнүнэн Сэтинньи 15 күнүгэр Хорообут нэһилиэгэр Дмитрий Таас аатынан оскуола саадыгар фестиваль педагогического мастерства диэн күрэх буолан ааста детсад иитээччилэригэр. Биһиги детсадтан уопсайа биэс иитээччибит баран бу конкурска кыттан кэллилэр. Бэйэлэрин опыттарын тарҕатан, атын дьонтон опыт ылан, ол курдук оттон биэс киһи барбытыттан бэһиэн биристээх миэстэҕэ тигистилэр. Анисия Гаврильевна, Евдокия Петровна икки степеннээх дипломунан наҕараадаланнылар. Иван Исаевич, Феврония Ивановна уонна Саргылана Петровна үһүс миэстэҕэ тигистилэр. Детсадпыт иһигэр ааспыт нэдиэлэҕэ «Мин дьиэ кэргэним» диэн проект чэрчитинэн иитиллээччилэрбит бэйэлэрин төрүччүлэрин кэпсээт билиһиннэрдилэр. Дьиэ кэргэннэрэ туох дьарыктааҕын кэпсээтилэр. Диэлэ сэрэдээтигэр улууспутугар лучший физический инструктор дошкольного образования диэн күрэх ыытыллар Лоомтук оскуолатын баазатыгар. Онно биһиги иитээччибит Иван Исаевич кыттыыны ылыахтаах. Бээтиниссэ күн бэйэбит детсадпыт отон тэрийэн ыытар улуустааҕы күрэҕи «Мама, папа, я спортивная семья» диэн күрэҕи Чыпчаалга 9 КМО кэлэн кыттыыны ылыахтаах. Бу күрэхтэһиигэ биһиги уһуйаантан Николаевтар дьиэ кэргэн кыттыахтара, ону кэлэн көхтөөх түк кэлэн ыалдьаргытыгар, бэйэбит дьоммутугар. Салгыы билигин көрүөххэйин, бүтүн нэһилиэкпит сонуннарын кэпсиир биһиги нэһилиэкпит баһылыга Дария Ивановна Назарова. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо. Биһи бүгүн планеркаҕа ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт үлэлэри кэпсэттибит. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ бу кулууппут үлэтэ ремона түмүктэннэ. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын салаатын инники сайдыытыгар төгүрүк остуол ананан үлэлээтэ. Манна биһи нэһилиэкпит тыатын хаһаайыстыбатын дьарыктанар представителлэрэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Ол курдук нэһилиэкпитигэр 86 чааһынай хаһаайыстыба уонна 6 бааһынай хаһаайыстыба бааллар. Вот олор кэлэннэр кэпсэтэннэр бу нэһилиэкпитигэр дьонтон сүөһүнү ылан көрөр-истэр хотон кэмэ кэллэ диэн түмүктээтибит. Онон инникитин ити боппуруоска күүскэ үлэлэһиэхпит. Манна биһи биир дойдулаахпыт Григорьев Дмитрий Денисович үлэлииргэ бэлэмин эттэ. Уоннаттан ааспыт нэдиэлэҕэ оскуолаҕа биһи нэһилиэкпит олохтооҕо Харитонов Федот Петрович Илья Романович Наһарап туһунан олус сэргэх фотовыставка оскуолаҕа оҥордо. Манатын оскуола оҕолоро сэргээн көрдүлэр. Ону таһынан нэһилиэкпит ветеринардара уонна тыатын хаһаайыстыбатын специалиһа бииргэ сылдьаннар нэһилиэкпит хаһаайыстыбаларыгар сүөһүнү утары бу куйукта утары быһыы оҥордулар уонна үөн түһэриитигэр эмиэ укуол оҥордулар. Ону таһынан ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги бу улууска ыытыллыбыт аахсыйа быстах дьайыыга барбыт оҕолорбутугар аахсыйа буолбута. Ол курдук үбүнэн көмөлөһүү биир күннээх хамнас уонна биһи нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ бака бары кыттыһаммыт, эм хомуйдубут. Билиҥҥи кэмҥэ сылдьар аҕыс уолбутугар ааттаан-суоллаан бу эмтэрбитин ыыттыбыт уонна ордубут эмпитин оттон уопсай антах сылдьар уолаттарга диэн анаан ыыттыбыт. Ону таһынан нэһилиэкпитигэр бу гиирэ комплекснай спартакиадаҕа гиирэ көрүҥэр күрэхтэһии буолан ааста улууска. Бу манна биһи хамаандабыт баран кыттан Майа уонна Балыктаах хамаандаларын кэнниттэн олус кыһыылаахтык Балыктаах хамаандаттан биир очконан хаалан үһүс миэстэ буоллубут. Ол да үчүгэй көрдөрүү. Уонна кыыспыт Яна Бурцева абсолютнай көрүҥҥэ олох бастаан, бука барыбытын үөртэ, икки төгүллээн бастаан. Ону таһынан республикаҕа бу хабылык хаамыска республиканскай турнира Намҥа буолан ааста. Манна биһиги Мария Васильевна вот улуус хамаандатыгар киирсэн улуус бастакы миэстэ ылбытыгар эмиэ төһүү күүс буолла уонна бэйэтин көрүҥэр биирдиилээн көрүҥҥэ дьахталларга Бүлүү кыһын кэнниттэн иккис миэстэни ылан ситиһиилээхтик кытынна. Итини тэҥэ бу Ломтука баһылыга Руслан Васильевич Афанасьев нэһилиэк дьаһалтатын, бу ыччаттары, нэһилиэк олохтоохторун ыҥыран сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээх муҥха буолан ааста Дулҕалаахха. Манна биһи нэһилиэктэн балачча элбэх киһи баран кыттыыны ылла уонна уопсайа балтараа сүүс киһи сылдьыбытыттан 56 куул балыгы ыланнар, уоннуу киһиэхэ үстүү куулу үллэрдилэр. Ону таһынан үлэлээбит дьоҥҥо куул аҥаардыыта уонна бэйэбит хас биирдии нэһилиэккэ бу биирдии куул бэтэрээннэригэр диэн анаан биэрдилэр. Онтукайбытын биһи бу түҥэтиэхпит. Ону таһынан улууска сэрии Сэриигэ кыттыбыт дьоммутугар анаан, уопсайынан Аҕа дойду сэриитигэр аналлаах улахан кинигэ тахсаары сылдьар, хаһан да тахха илик кинигэ. Бу кинигэҕэ үлэбит-хамнаспыт салҕанар, манан эппиэтинэстээх Сахаяна Семеновна Терентьева. Уону таһынан бу ППМИ-бытыгар биһиги салгыы докумуоммутун хомуйаммыт туттара сылдьабыт. Бу үтүө дьыалаҕа эмиэ докумуон туттарбыппыт. Ол гынан баран ол докумуоннарбыт били туохха сметата республиканскай экспертизаҕа сылдьар үбэ хачыта маннаттан эмиэ кыра туохтардаах нюанстардаах сыыһалардаах халтылардаах онуттан подрядчикпыт оҥоро сылдьар көннөрө сылдьар бу манаттан биһиги декабрь ый ортотугар туттарыахтаахпыт барытын. Так, он таһынан биһиги быйыл 6 миллионтан тахха сумманы бу синньигэс алааһын үрдүгэр дальневосточный гектарынан тутулла турар территориябытыгар бу быһа охсор суоллары квартал суолларын проегын оҥотторо сылдьабыт. Ол онтукайбытын оттон бу сэтинньи ыйга толору бүтүөхтээх, туттарыахтаахпыт. Маннаттан дор инженерин билигин бу түмүктээн эрэр, онон тугатын эмиэ госэкспертизаҕа биэриэхтээх. Ити курдук, онон барыта этэҥҥэ барда. Кэлэр нэдиэлэттэн биһиэхэ Ийэ нэдиэлэтэ диэн ыытыллан эрэр. Аны бу ийэ нэдиэлэтигэр балачча элбэх үлэ былааннанна. Ол курдук кыһыл көмүс свайбалаах ыалларбытын Анатолий, Матрена Игнатьевтары биһиги сарсын баран эҕэрдэлиэхпит. Ону таһынан бу олоҥхоҕо Станислав Иванов кэлэн олоҥхо, олоҥхо туһунан кэпсиэҕэ, олоҥхоҕо диктант суруллуоҕа уонна «Мама, папа и я спортивная семья» диэн бу бүтүн тоҕус комоттан бары кыттан улахан күрэхтэһии чыпчаалга буолуоҕа. Ону таһынан быстах дьайыыга сылдьар оҕолорбутугар эмиэ көмө буолар сетка өрүүтэ быйыл саҕаланар. Бу нэдиэлэҕэ манна оттон нэһилиэк олохтоохторо төһө кыалларынан бары кыттаргыт наада диэн ыҥырабыт. Оннуттан аҥардас дьахталлар эрэ буолбакка оҕолор, эр дьоннор да кыайар үлэлэрэ бу. Ону ким бириэмэлээҕинэн кэлэн биир чаас үлэлээҥ, икки чаас үлэлээҥ, ити барыта сүрдээх көмө буолуоҕа. Онно онно биһиги хараҥа өҥнөөх таҥаһы эһигиттэн күүтэбит. Маннатан туттубат, быраҕыллар, хараҥа өҥнөөх хара буоллун, хараҥа от күөҕэ буоллун, хараҥа чернилэ күөҕэ буоллун, итини хараҥа дьүһүннээхтэри аҕалаҥҥыт биһиэхэ күүс-көмө буолуоххут диэммит эрэнэбит. Биһиги икки уолбут кэллэ, бу быстах дьайыыга сылдьар уолаттарбыт, ол курдук Марков Семен уонна Захаров Иван оруобуна бүгүн сэттэ чааска көтөн түстэ. Кинилэри биһиги чэппиэр күн көрсүөхпүт уонна оттон бу быстах дьайыыга сылдьар оҕолорбут сет ийэлэр сетка өрүүтүгэр эмиэ ыалдьыт быһыытынан ыҥырыахпыт. Ити курдук, онон дьэ бу уоннаттан биир эмиэ туохпутун этиэппэккэ хааллым. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр комплекснай спартакиадабыт улууспутугар комплекснай спартакиадабыт түмүктүүр күрэхтэһиитэ хапсаҕай бу нэдиэлэҕэ средаҕа буолуоҕа. Манна биһиги хамаандабыт бэлэм, хамаандаҕа быт састааба толору, олорготтон бука бары ситиһини, кыайыыны-хотууну баҕарыаххайыҥ. Кинилэр кыттыыларыттан сүрдээх улахан тутулуктаах. Ол курдук биһиги үс иһигэр киириэххэйиҥ диэн киириэхтээхпит диэн оттон былааннанабыт. Оччотугар биһи бу комплексный спартакиада түмүгэр эмиэ үс иһигэр киирэр буолабыт. Онон дьэ нэдиэлэбит таһаарыылаах буоллун, бука барыгы чэгиэн чэбдик доруобуйалаах этэҥҥэ сылдьыҥ. Биһиги нэдиэлэтээҕи сонуннарбытын көтүппэккэ көрүн, аныгы эфирга көрсүөххэ диэри.